if somebody who's in material consciousness speaks, then the sound of that person's voice carries the consciousness to us. で、同じように物質的な人が話す言葉っていうのはその人 If somebody who's が質を運んでいます。And in a similar way, when somebody whose consciousness is pure and has love for Krishna speaks, then that vibration also enters our ears and our hearts, and it purifies us. でも純粋な人、クリシュナへの愛を持っている人が話すと、その振動っていうのは私たちの耳からハートに入り、私たちの意識を浄化してくれます。This is a great science. これはすごく偉大な科学です。And anyone who wants to read the details of this can read about it in the Bhagavatam. で、この詳細を知りたい方は、バーガータムから読むことができます。In the 87th chapter of the 10th canto, 10巻の87章。there's a discussion of this topic. この主題について会話が行われています。The chapter is called Prayers by the Personified Vedas. で、これはベーダの権限による祈りという章です。So when we speak about Vaishnava bhajans, we're talking about the words that were spoken by pure devotees. なので、バイシャババジャンというのは純粋なディボーティーから発せられた言葉を指しています。In their realization and in their love, they sing to Krishna and about Krishna. で、その純粋な献身者たちは、その悟りや、経験、感情に基づいて、クリシュナに歌うこともあれば、クリシュナのことを歌います。And then when the sound vibration comes to us, we have the similar experience that they're having by their association. で、そのバジャンの振動を私たちが聞くことで、その人たちが感じていたものっていうのを私たちも少し感じることが、体験することができます。So sometimes we wonder, how can I stay healthy physically? で、よく身体的にどうやったら健康でいられるか考えますよね。So one answer is you have to have a good diet. それにはいい食生活が必要。So if someone says, how can I stay strong spiritually? We say similar thing, you have to have a good spiritual diet. で、精神的に健康でいるにはっていう質問に対しても、いい精神的なダイエットが必要。And one of the elements of a very healthy spiritual diet is to sing Vaishnava bhajans. で、その精神的な、食生活って言ったらあれですけれども、必要にいいのが、このバイシュナババジャンを歌う、定期的に歌うこと。Can somebody mention to me which Vaishnava bhajans we sing at our morning program here in ISKCON? イスコンでその朝のプログラムで歌うバジャン、ご存知の方教えてください。Okay, so the two devotees have suggested that we sing what's called the Guru Vashtakam. グルバシタカムっていうのを朝歌います。And it starts with, as Prabhu said, Sangsara Vita Loka. These are the first words, talking about how the material world is like a burning forest fire. で、その最初の歌詞は、この物質世界はその山火事のようだと歌っています。Does anybody know who wrote that song? その歌を書いた献身者の名前ご存知ですか？ Does everybody know which song I'm talking about? If you come at 4:30 a.m., we're here 5:30 a.m., come 4:30 a.m., it'll be dark. But if you come at 5:30 a.m. here, or to any ISKCON temple around the world, what we call Mangala Arti, the first very auspicious ceremony of the day, the devotees will sing this song called Guru Vashtakam. で、朝の5時半、ここ、また世界にあるどこのイスコンのお寺に行っても、この朝、マンガラーリというとても貴重な、プログラムが行われて、このサンサラっていう歌を歌います。So this song was written by a very important teacher in Bhakti called Vishwanath Chakravarti Thakur. で、この歌っていうのは、バクティにおいてすごく偉大な、重要な、教師、ビシュワナ・チャクラバリティによって書かれたものです。And just after
we sing that. What else do we sing? It's the next song that we sing. Okay, so the next song, people were used to singing about Nrsingadev. で、ブルバシタカの次にナラシンハのお祈りを歌います。And does anybody know where that bhajan comes from? そのバジャンはどこから来ているかご存知ですか？ Who wrote that? 誰が書いたのか。It has two parts. One, the last part came from Jaydev Goswami. And the first Yeah, part- that's true. It has two parts. One part are mantras that come from somewhere, and the other part, when we sing Jaya Jagadisha Hari, comes from Jayadev Goswami. Does anybody know what book it comes from? Gita Govinda. That's right. で、このナラシンハの祈りっていうのは実際2つの歌から来ていて、ギターゴビンダっていう本から一部が来ていて、もう一つは、これ10のアバターラについて歌っているバジャンから来ています。And after that, what song do we sing? Tulsi Arti. 次にトラシへのお祈りの歌を歌います。Who wrote that? それを書いたのは、We don't really know. It's an anonymous author. Yeah. その Yeah. Dina Krishna Dasi Gai, Dina Murahai, Shirada Govinda. So this song is another bhajan, and it's all about worshiping Tulsi Devi, one of the gopis in Vrindavan. で、この歌はそのブリンダーバンのゴーピーの一人であるトラシを称える歌です。And then what? Then what do we sing? その次に、Then Darshanati. Darshanati. Yeah. Govindam Adipurahari. Okay, then we sing Govindam Adipurusham Tamaham Bhajami. Who wrote that song? You know what it is? George Harrison? Okay. Yes. Brahma. It's mentioned in the Brahma Samhita that he had full realization or partial realization of the spiritual world, and then he sang this song. で、ブラマサミタ、ブラマはこの、部分的な悟りを得て、その精神的世界について部分的な悟りを得て、このブラマのお祈りというのを歌いました。So if we go through the day in any ISKCON temple, we'll notice that we're singing many songs. で、この一日を見ていくと、献身者っていうのにたくさんの歌を歌っているのがわかります。You don't have to sing any extra bhajans. 特に、その別にエキストラで歌う必要はありません。If you take advantage of the bhajans we're already singing. もうすでにプログラムの一環として歌っている、ね、バジャンをもう歌ってしまえば。It's possible that I could come and attend Mangalarti and hear the singing, and I hear the words, but I don't know what they mean. で、その朝来て、一緒に歌うのを聞いて、でも意味を知らないっていうのもありえます。And also, I may not even know how to pronounce them. Or... で、発音の仕方もわからないかもしれない。So, if we study that prayer, the Guru Vaishnava prayer, think about it and meditate on it, then when we come to Mangalarti, it becomes very meaningful. なので、例えば、ブルバシタカムの歌詞を読んで学び、その意味を理解することで、実際に来て歌うときにもっと意味のあるものになります。And if we also want to learn other bhajans, there's a songbook called Songs of the Vaishnavacharyas. で、他のバジャンを学びたい場合は、バイシャババジャンっていうソングブックがあります。And this has many, many songs that Prabhupada sang. で、これはプラブパーダが歌ったバジャンがたくさん載っています。 And they're all by authorized teachers. で、権威ある、先生からが書いたものです。And there's nice variety. で、すごいいろんなバラエティあります。And you'll find that if you get used to singing these different kinds of bhajans, that there's a taste that you'll get from that. で、この、いろんな種類のバジャンを歌うことで、それに対する味わいっていうのが芽生えてくると思います。
So a bhajan I like to look at, we can start looking at now. Today is from Bhaktivinoda Thakur. で、今日見ていきたいバージョンは、バクティビノータクールによるバージョンです。Bhaktivinoda Thakur, Bhaktivinoda Thakur bhajans are my favorite. バクティビノータクールのバージョンは私のお気に入りです。He wrote thousands of bhajans. 何千ものバージョンを彼は書きました。And every one of them is a top hit. で、どれもそういうヒット曲です。Jai Shri Radha Govinda ki jai, Jai Shri Tagore Sundar ki jai, Jai Jagannath Baladev Subhakti ki jai. So Bhaktivinoda Thakur wrote this song that starts with the words Jeev Jago. で、バクティビノータクールがこのジージャーゴで始まる歌を書きました。In fact, there's a museum in Calcutta where you can see the original writings of Bhaktivinoda Thakur. で、コルカタの博物館では、このバクティビノータクールが実際にその詩を執筆したものが展示されています。His handwriting is there. その手書きで。He wrote the Gora Artik that we sing in the evening. Jaya Jaya Gora Chanda. 夕方に歌うゴーラアラティもバクティビノータクールが書きました。And he wrote a book called Sharanagati, which is about the process of surrendering to Krishna. で、バクティビノータクールはシャラナガティっていうそのクリシュナに身を委ねる、サレンダーするための方法のプロセスについて書いていらっしゃいます。And he also wrote the Gitavali. で、ギターバリっていうのも執筆しました。Hundreds of beautiful songs about the spiritual world. 精神世界に関する曲が100以上載っています。So the song that starts with Jeev Jago is part two to another song. で、このジージャーゴっていうのは実際別の歌の、パート2です。And the first part is called Arunodaya Kirtan. で、これはアルノダヤキルタナっていう歌のパート2です。That means the kirtan you sing when the sun's coming up. で、これは太陽が昇るときに歌う歌っていう意味です。And it's a story. It's about Lord Chaitanya going with his associates on Sankirtan to sing the Hare Krishna mantra and wake everybody up. で、この歌っていうのはある物語を描写していて、そのシュチャイタニマハープルが交際者たちと共に歌ってみんなを目覚めさせる。And so Bhaktivinoda Thakur in this Arunodaya Kirtan, he speaks in the voice of Lord Chaitanya. なので、バクティビノータクールはこの歌詞で、シュチャイタニマハープルのその声として書いています。And it's a way of telling people as he's going around door to door singing the Hare Krishna mantra that you've wasted your life, you're wasting your life by not taking to this process. で、マハープルはそのドアからドア、そのハレクリシュナマントラを歌いながら人々にこの修練、このクリシュナ意識を取り入れないことであなたは人生を無駄にしていると教えています。And he tells everybody that if you chant the holy name, then you get everything. で、聖なる皆を唱えればあなたはすべてを手に入れるんです。He says, Nambina Kichinahika Ora Choda Bhuvan Maje, which means that there's nothing else that's of interest to us. There's nothing else that you can have that's worth anything except for the holy name. で、聖なる皆以外に私たちが実際に本当に必要としているもの、欲しいものっていうのは存在しないで。So then comes the next bhajan, which is part two of this. で、その次の、バージョンがこのパート2で、And it starts Jeev Jago, Gora Chandra Bole. というふうに始まります。This means that Lord Chaitanya is telling us these things in the song. で、この歌を通して、シュチャイタニは私たちに何か教えている。Kota Nitra Jao Maya,
pisachira kole, which means he's saying, how long are you going to stay here sleeping in the lap of the witch called Maya? で、マハープラブは人々に、いつまでこのマーヤと呼ばれる魔女の膝で、眠っているつもりなのって。He says, Bulia rohile tumi. Bulia rohile tumi. Say it loud, please. Bulia rohile tumi. Abhidyara bhare. Bhajibo bholio eshe sanchara vitare. So he's reminding everyone that he made a promise to Krishna. で、ここに人々にあなたはクリシュナと約束をしたんだと。So when did we make a promise to Krishna? I don't remember. Did I make a promise to Krishna? で私たちはいつクリシュナと約束なんか交わしたのか私たちは覚えていません。You said you forgot. 私たちは忘れてしまっていると。So Lord Kapiladev explains this in the Srimad Bhagavatam. カピラデーは、シーマッドバーグダムでこのことを説明しています。When the living entity leaves the material body, 生命体がこの物質体を離れたとき、pretty good at Ritikata, you can do two things at once. She's finding the page number and translating it from English into Japanese. Not too bad. So when we leave this physical body, we're a spirit soul, and we will sometime we'll have to leave this body. で私たちは実際精神的な魂である。で、いつかこの肉体を離れなきゃいけない。In the Gita, Krishna says, Ukramantam stitam vapi bunjanam va gunanditam vimudanam pashanti pashanti kyanachaksusa. If you have knowledge, you'll know what it means to leave the body, that just the soul going along with this subtle body is leaving the gross body behind. で知識を持っていれば、その死っていうのはどういう意味か簡単に理解できる。その意識が微細な体とともにこの粗雑な肉体を捨てて離れている。And when we have material desires, then material nature gives us our next material body. で、物質的な望みを持っていれば、物質自然はその次の体を私たちに与えます。So you end up in a womb. で、母の体内に。And if you end up in a human womb, your mother is human. It could be an animal also, but if you're born into a human body. で、人間のお腹の中にいるとは限らない。でも、動物の母のお腹にも行くことになるかもしれない。Then there's a point at which you become aware that you're in the womb. でも人間のお腹の中にいればどこかで私は体内の中にいるっていうその自覚が出てきます。And then the soul starts to realize, oh, I'm a soul and I made a mistake and now I came back into a material body. で、魂はそこでその周りを自覚して、私は間違ってで過ちを犯してまた物質世界に戻ってきてしまったと。And now begins to pray, my Lord, please, I just want to serve you. で、そこで魂はクリシュナに私はただあなたに仕えたいんですって祈りを捧げます。So let me ask you all a question. 質問を皆さんにお聞きします。Have you ever been in a situation in your life that was very dangerous? ですごく危険な状況に置かれたことありますか？ And you were so scared or worried that you prayed to God, please, if you get me out of this one, I'll be good from now on. でもとにかくもう怖くてその状況から抜け出したくても神様にどうかここから私を出してくれたら私は絶対悪いことしませんとあなたの言いなりになりますって。It was very natural. これはとても自然なことです。When there's great danger, when we see I could not make it out of this one alive, then God, please help me. 生きて出られないと思うとどうか神様助けてください。Before that, I'm thinking like, I'm so cool.
その前は自分はすごくもうクールだと思ってるけど、So I heard an interview with a famous musician. ある有名なミュージシャンのインタビューを私は聞きました。He has a different name now, but when he was young and he was famous, his name was Cat Stevens. で、今は名前が違うんですけれども、若くて有名な時はキャッツ・スティーブンスという名前で He す。 was a very successful musician. とても成功したミュージシャンです。 So he got a lot of money. なので、すごいお金も稼いだ。 And he lived in Los Angeles ロサンゼルスで暮らしていて、 near the beach 海の近くで、 in a very fancy house. すごく、豪華な家に住ん He で、 had his own private beach. 自分のプライベートビーチも。 So one day he went down to swim in the ocean. で、ある日、その海に泳ぎに行きました。 And he was swimming a little further out. It was a beautiful, calm, sunny day. 僕はいい天気で、波も穏やかだったので、いつもよりちょっと深く泳ぎました。 And then he realized there's a current pulling me out. でも、徐々にすごく引っ張られている、潮を感じました。 So he tried to swim in, but he realized he wasn't strong enough. He was being pulled. で、岸に戻ろうとするんですけれども、それすごく波が強くて戻れなかった。 And there was no one around that he could call to. で、周りにはその助けを求めても誰もいなかった。 So he had this moment of clarity. で、そこですごく物事が聡明に見えて、 From his heart, he said, God, if you get me out of this, I'll dedicate the rest of my life to you. でそこで彼は神様に、もし私をこの状況から出してくれたら、私は人生をあなたに捧げます。 A couple minutes later, a very small wave came in, で、数分後、すごく小さな波が来て、 just enough to pick him up, 彼を持ち上げるのに十分な波。 and it carried him all the way to the shore. で、彼を、岸まで運びました。 Then he changed his lifestyle. で、彼はそれを機に生活をガラリと変えました。 Changed his name, 名前も変えて、 changed his music, 音楽性も変えて、 dedicated his life to God. 人生を本当に神様に捧げました。 So this song is a reminder that we're all in that situation. で、この歌っていうのは私たちも同じ状況にあるということを思い出させています。 And what happens to the soul who's praying in the womb, God, I just want to serve you. When the birth event happens, で、その魂は体内の中でそう祈るんですけれども、その実際に誕生っていうことが行われると、 it's the most traumatic thing. Besides death, it's the most traumatic thing that can happen to the soul. 死の次に本当魂にとってすごくトラウマになる出来事です。 So as soon as you're pushed out of the womb into the world, all your senses externalize and become connected to their objects in this world. っていうのは母の体から押し出されて、で一気にその感覚っていうのが周りのものとつながるわけです。 And all the material attachments that you had in your last life, they start coming out immediately. And that feeling of being a part of the material world becomes dominant. で、すぐさまその前世持っていた、今までの人生で持っていた物質的な欲求とかがすべてまた戻ってきて、その瞬間から自分はこの物質世界の一部なんだっていう考えがすごく強くなる。 And then your parents for that lifetime, they're there waiting for you. で、その生涯にとっての、あなたの両親があなたを待っているわけです。 And they say, oh, you're so good, you're so cute, coochie, coochie, coochie. なんですごく可愛いね、おいこさんって言われるわけです。 And then we develop this ego that I'm the center of everything. で、そこでは自分は全ての中心だっていうそのエゴが育まれます。 And we can live another lifetime, total forgetfulness of God. で、また一生、その神を忘れて一生を過ごしてしまう。 And this happens to the soul not hundreds of times, not thousands of times, not millions of times, not billions of times, not trillions of times, but trillions to the trillionth power of times since time immemorial, going through this process, making a promise to God and then forgetting.
で、これは100回、1000回、1000回、1万回だけではなくて、本当太古の昔からもう何回も何回も繰り返されていて、私たちは神様と約束しては破るっていうのを繰り返しています。So Lord Chaitanya is kindly singing this to us through the pen of Bhaktivinoda Thakur. This is a bhajan. で、シューチャイタニマハプブはそのバクテリノーダのペンを通して私たちに訴えかけ、話しかけています。And he's saying, don't do this again. Don't waste another life. またもう一生無駄にしないで。Don't go back to sleep. また眠りにつかないで。Now you wake up. 目覚めなさいと。Take this seriously now. 本当にこれを真剣に、行いなさい。You reform yourself 自分の人生を直して、while you have the chance. その機会があるうちに。So this is a very deep song. なので、とても深い。So it requires a very deep tune. なので、すごい深い。それに合ったメロディーが必要です。And I'm going to sing this in a tune that Srila Prabhupada used to sing. で、シュリラ・プラブパーダが歌っていたメロディーで私も今日歌いたいと思います。So. Shivcha. Shivcha means wake up. We sleep. Utanindra Jama Isachira.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna,
That's so Bhaktivinoda Thakur gives not just the knowledge of what's really going on in our lives, but also the feeling. And at any time, we can unlock that secret and we can unleash the feeling that came from the heart, that is emanating from the heart of Srila Bhaktivinoda Thakur by singing his song. It's nothing less than miraculous. And when, oh, I'm sorry. で、バッティビノータークルはその私たちに知識を授けてくださっただけではなくて、この精神的な感情っていうのも教えてくださって、私たちはこのバジャンを歌うことで、彼が実際に感じた感情っていうのを垣間見ることができる。これは本当奇跡としか言えません。Pretty good. And so then he goes on to say, Tomare loite ami huinu avatar. That I've come to this world from the spiritual world. I've come down to the material world just to save you. で、マハーカブは私はあなたを救うためだけにこの、精神世界からこの物質世界に降りてきたのです。Ami bina bandhu ara keache tomar. So besides me, who's your friend? 私以外にあなたの友は誰なのか。Everyone's thinking that I have so many friends in this world. で、人々はこの世界においてたくさん友達を持っていると考えています。But either they're actually not my friend because they want something from me. で、彼らは本当は私たちから何かを得ようとしているから実際の友ではない。Or they're my friend and they want to help me, but they can't help me. または友で私を助けたいと思っているけど実際に助けることができない。Once at Govardhan Hill, where I stayed during Kartik, I was sitting next to my godbrother, Burijan Prabhu. で、私はカルティック、ゴバルダンのところで、友人であるブリジャンプラブと話していました。And he said, I'd like to tell you a secret. で、彼はあなたに秘密を教えてあげよう。So I leaned over. で、私は耳を傾けて。We were sitting waiting for prasadam, so I could lean over like this. 私たちはそのプラサーダムを待っていた。And he said two things. そこで2つのことを言いました。Krishna's all powerful. クリシュナは全能で、And he's also all merciful. またクリシュナは完全に慈悲深い。He said if he's all powerful but not merciful, then we'd be in big trouble. もし神が全能だけれども慈悲がなければ私たちはすごい、危ない状況に置かれる。And if he was all merciful but not all powerful, what could he do? で、慈悲深くても力がなければ何もすることはできない。
But he said he's both at the same time. でも神は同時に2つの質を、その2つを持っている。We say, Hey Krishna Karuna Sindhu, Dina Bandho Jagatpate, that Krishna is an ocean of mercy. クリシュナは慈悲の海であると。And he's also the Ishvara, the controller of everything. またすべての支配者、イシュワラです。So he wants to help us. なので私たちを助けたいと思っている。And here in this song, Chaitanya Mahaprabhu, through the pen of Bhaktivinoda Thakur, で、チャイタニマハプラブはバクティミノタクルのペンを通して、he says, I've come here just for you. 私はあなたのためだけに来たんだよ。Sometimes we think, oh, God's like a general thing, but I don't really have a personal relationship with him. たまに神は、一般的に関係を持ってて、個人的な関係を神と私は持っていない。In the book called Brihat Bhagavatamrita, でもブリハット・バンガリタっていう本では、Gopakumara goes everywhere in the universe until he goes back to Goloka Vrindavan. ゴパクマーラはその宇宙中いろんなところを回るんですけど、最終的にゴロカブリンダーは精神世界に帰ります。And when he arrives there, Krishna's just coming back from the forest with all his friends and his cows. そこにたどり着くと、クリシュナは森からちょうど帰ってきた。And when Krishna sees him, that is, his name was Sarup, who has come back to Godhead. Krishna broke away from his friends and his cows and he ran to meet Sarup and he embraces him. で、クリシュナ、彼の名前はサループだったんですけれども、クリシュナは彼を見た途端、友達やその牛を振りほどいて、彼のもとに駆け寄りました。And Gopal Kumar says, the first time I realized that actually that Krishna personally cares about me. そこでゴパークマーラは、クリシュナは本当に個人的に私のことを気にかけてくださっていると初めて自覚した。So this is Lord Chaitanya saying, no, for you and for you, I came here personally for you. なので、シューチャイタニマープルはあなたのため、直々に私はここに来たんだよ。And he's the real friend. で、シューこそが本当の友です。In fact, Krishna comes with us whether we're up or down. If we got a lot of money, he's there. If we don't have any money, he's there. で、クリシュナは常に私たちといる。どんな状況でも、お金持ちでも、お金全くなくても。Most friends, when the money dries up, they go somewhere else. ほとんどの友っていうのは、そのお金がなくなれば、どんどん離れていってしまう。No more free Fanta orange soda. もう無料なファンタのソーダもらえないからって言って離れていきます。So then he says, NH Ashori Maya Nashi Bharu Lagi Harinam Mahamantra Lao Tumi Magi. And he gives us the best advice for how to become Krishna conscious. そして、クリシュナ意識になる最善のアドバイスをくださっています。This is the great secret of Krishna こ consciousness. れはクリシュナ意識の最大の秘密です。And it's all in one word, 一つの言葉、 4 letters, 4文字、 Magi. マギっていう。Magi means to beg. マギっていうのはその物乞いをする。 Rupa Goswami writes, Krishna Bhakti Ras Bhavito Mati Kritam Yadi Kritopi Labhyate Tata Loliam Api Mulyam Ekalam Janmakoti Sukritirna Labhyate. There's only one price to pay to become Krishna conscious. クリシュナ意識になるために唯一払わなきゃいけない対象っていうのは、 You gotta want it. それを欲しいと強く思う。There's a company called Weight Watchers. ウェイトウォッチャーズっていう企業があるんですけれども、 People are always thinking like, oh, I'm too fat. I gotta lose weight. ちょっと太りすぎたなって体重を落とさなきゃみんな思うわけです。 So they go to this company to show me how to lose weight. で、この企業に、この会社に行って、どうすれば体重を落とせるのかアドバイスください。And they have this huge sign inside the office when the people come in. で、オフィスにはすごい大きな看板があります。It says, you gotta wanna. したいと思わなきゃいけないっていう言葉です。It means you have to want it for yourself. とにかく自分のために痩せたいっていう気持ちがないとダメだ。
Nobody else does it for us. 他の誰かが私たちのために何かできることはない。And if you can develop this desire that's so intense that it's called lalium, it's like greed. でもう本当に今、貪欲さに近い、すごい強い望み、願望を持つ。That's the price こ for れが Krishna consciousness. クリシュナ意識の、代償というか、値段です。And he also says, you shouldn't wait. で、待ってちゃダメだ。If you know it's available tonight at 1:30 a.m., で今夜、1時半にあるって分かっているんだったら、someone says you can become fully Krishna conscious, you just go down to Ginza at 1:30 a.m. tonight. You say, I'm going. もし誰かが銀座に1時半に行けば、クリスチャン意識になれるよって言ったら、すぐに私は行きますっていう、そういうぐらいの気持ちを持ってない。This is evidence of one's greed. でこれはその人の、願望の表れ、証拠です。So magi means to beg in such a way that you really, really have to have this. でマギっていうのは本当これがないと、生きていけない必要なんだっていう気持ちでこうことを意味している。And there's a mood for begging. で、そのこうことのムード、姿勢っていうのは、 This is given by Queen Kunti. これはクンピヒが表しています。She says, Janmaishvaya Shutta Shibir Eda Manamadapuman Naivarhat Yabitatum Vai Toma Kinchina Gotram. So you have to be done with the material world. もうこの物質世界には呆れたっていうぐらいの気持ちじゃない。There's nothing here for me anymore. ここには私にとってのものは何もない。I don't want to be the most beautiful. 最も美しくなりたくないし、 I don't care how much money I have. お金がいくらあっても構わない。I don't care how famous I am. どれだけ有名も関心ない。In fact, I don't have anything. I've been left out. I couldn't get anything. I'm blank. I'm a blank slate. 私はもう本当から何も持っていない。何も欲しくもないし。I'm the worst of all losers. で、負け犬の中でも最も負け犬だ。The runt of the litter. In a litter, like when the puppies come out, there's always one that's so skinny and everyone's going, he probably won't live. なんか子犬がいっぱい生まれたときに一人だけすごく弱くて、みんなにこの子は生きないだろうっていうそういう表現があるんですけど、 This is called akinchana. これをアキンチャナと言います。 In Sanskrit, kinchana means something. サンスクリットでキンチャナは何かっていう。Akinchana means not something. なので、アキンチャナっていうのは何者でもない。It means I don't have anything. 私は何も持っていないっていう気持ちです。 Therefore, I can beg because Krishna, please give me. 何も持っていないからこそ、私はクリスチャンにどうか私にお与えくださいと祈ることができる。 So Bhaktivinoda Thakur says, do this begging. Be able to beg from your heart, please, Krishna, give me the holy name. なので、バクティネロタクはその心からクリスチャンにどうかこの聖なる皆をください。強く願望を持つように教えています。 And finally, he says, Bhaktivinoda Prabhu, Chanane Podiya, She Harinam mantra, Loilo Makia. He says, I did this. I begged for the holy name. でバクティミノタク The は author, Bhaktivinoda Thakur. 作詞したバクティミノタクは最後に私自身実際にこれをこいたんだ。 He says, I fell down at the lotus feet, the reddish lotus feet of Lord Chaitanya. 私はシューチャイタニアの赤っぽい見足にひれ伏して、 I embraced his lotus feet でシュのレンゲの見足に抱きついて、 and I begged でもう本当に強くねだったんだ。 and I received the holy name. そしてその結果、聖なるみんなを受け取った。預かった。 Gaur Premanande Haribo. Hare Krishna, Hare Krishna.
This is a bhajan, and anyone can learn. It's a really simple bhajan, but it's got such a deep meaning. And you can remind yourself that I promised Krishna, please let me wake up to that promise and become completely dedicated and serious to surrendering and to him and rendering devotional service to his pure devotee. Srila Bhaktivinoda, sorry, my fault. で、これはとてもシンプルな歌詞なので、それを学んで、定期的に歌うことで、自分はこの約束を交わしたんだと。それを自分で思い出して、この人生を真剣に純粋な献身者の癒しに使えるように生きることを思い出してください。What time? The curtain? The doors are 9 o'clock. Oh, 9 o'clock. 10 to Open 8:50, close 9. Okay. So, any commento? 質問ありますか? Commento ありますか? Anything? So, Ramachan, in the morning you were saying like Prabhupada was answering to In some the morning, you were question, saying yeah, about the how long it takes to how long it takes. で、今日の朝のクラスで、どのぐらい時間がかかるか、 yes. クリスチャン式になる。But my question is, how long it will actually take, in your perspective, for us to get a good taste in Harinam? なので、ルーマージの意見、私たちがそのハリナに対してその味わいを持つには、どのぐらい時間がかかるかと思いですか? You can read tonight before you take breakfast. The verse from Bhagavad Gita, 1866. 今日寝る前に、バガバギータの18章66節を読んでみてください。Don't think I've read this verse before. いや、この説はもう読んだと思わない。I've read this purport こ before. の解説も読んだよ。Read it as if you're reading for the first time, 初めて読むかのような気持ちで読んでみてください。and you'll have your answer. そうすればあなたの答えが自然と出てきます。The answer is it can take 1 second. 1秒。わからない。It depends on what we decide ourselves as souls. 私たちがその魂として、決めたことによります。And there's much more to say, but I think that we're going to decamp, right? Should we decamp? Yeah. We can. Yeah. Decamp. Yes. Yes. Yeah. Please finish. Vajrakalpataruscha Kripasinadeva Chavati Dhanam Bhavani Yoga Vaishnadevi.
Special thanks to VaisesikaPrabhuji for this amazing translation. Hare Krishna. Thank you very much, dear devotees, for coming. Lord Premanandi. Hare Krishna. You don't want to sing for the last section? No, we can do. Yeah. I'm pushing my luck as it is. I do want to sing for the evening arti, but I'm going to decamp. Hare Krishna. Thank you, Prabhu. Hey. If you ought to go in there,